Sapelong lah, sapelong dek untuak aia, ibadah dak dapek. Woi, manga siko tu? Eh, tapi den caliak-caliak bana taluang, taluang maliang. Eh, iyo nyo urang bukun dio bacilok di kan. Hei, kama ka Adon ko? Manga ka Adon? Manga, deh? Eh, yo. Ah, kaba? Apo proyek ang ko, eh? Eh, dak ado, Bang. Ah, numpang tanyo ni, eh. Ah, kaba, deh? Eh, ado apo, cik, ado masalah tu, ah. Mano cak PUB, eh? Masalah apo kan? Mudo-mudo ngarati je lah. Eh, ado tompek rancak kini, cik. Bahayo bana dukun tu. Marakin den buang ke, Pak, ah? Iyo, nah kecam, ah. Eh, kurang yakin tapi baa lah, yang. Dak mau tacaliak ka lu tu cubo lu. Apo, apo? Nah, ari kana si payah, ikan ketek-ketek tu. Tang. Nah. Tadi tu ikan nak rapek lauk dah. Eh, kalau lah paniang lah. Mak dingin badan tasapelong. Awak tasapelong lo, dingin. Ni sapon tu aia. Lah tabedo, dingin badan. Ah, lah sapelong, lah sapelong dek tu aia, ibadah dak dapek. Alah, sibuk kan. Rompak yo, Roh. Ah, ko nyo, ah. Mangapa jas tu surang ko? Woi, mangas ko tu. Waang den tampang si bu. Jadi den lah domom sapelekok den tadi. Domom dek a dah. Itu sapelekok ang kuat lah jantungan wak jadi dang wah. Domom wak dang wah. Ah, tabedu badan cokok ikan den situ tadi dang. Ah, sapelong den. Bakojian lah jantungan den dang. Manuak ka bubek dang ni ku gi. Cik sapelong gi. Adak mau bubek ka puskesmas. Ubek kampuang nak do solusi dek. Den ba rumah sakik dek basuntik-suntik idak den. Oh, badan lah dingin. Mau caliakan lu. Ya, apo, Mbak? Deh, Bang. Sapelong badan siap siko ikan tu tadi dang lauk dak yo dapek. Tu buek apo lah, cubo bawa ka rumah sakik tadi, eh. Dak ado piti deh. Eh, ah, dak ado tu deh. Ambo baduo dek lai ka pai ka dukun padek, cik. Eh, sogek piti murah lo nye. Murah lo nye. Ado taluah, cik. Aman. Dah, mau tu bawa ke lu. Dak mau cari. Mati gua. Yo, mau lah, bawa lah, bawa lah. Mau lah. Iyo leh padek dukun emang. Eh, padek. Ado urang potang, iyo lah, sehat dukun dah, Bang. Sehat ini. Wah, ado potang jando dah, dak? Iyo. Ah, sampai kini dak baranak deh. So, ado tu kami, Kang. Kenapa dia? Jangan, eh, jangan. Iyo dukun nan padek tidak. Ah, tu nyo mah dukun dah. Nampak di siko. Nan kenek atuk biru dah. Iyo tu. Tu padek dia dukun, taramo tu dukun siko. Cayolah. Lai mo, ah, dak cayo mo tu caliak keno. Murah sarai dia nyo. Malam lah. Dukun tak dukun. Nah, gini. Kok be barubek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, tu bayar duduak siko dak. Ma dukun ni dang. Duduak siko. Ni tibo ko deh. Eh, sakti rumah urang. Amo duduak siko. Oh, duduak, duduak, duduak siko. Bawa, bawa, duduak siko. Apo nyo, eh, beko ko panik ati ko. Waalaikumsalam. Ndak tau den kalian dukun padek den. Nan jando den jadian baranak ketek sampai kini alun jo dapek anak nan jando. Den dukun padek nan panjang den jadian singkek, nan gadang den jadian ketek. Ah, nan kancak den jadian kamek. Duduak kalian di situ. Iko panyakik ang yuang. Sapelong, Kun, sapelong. Oh, ko tasapo di batang aia ko. Den tau ang jo den. Aden tau bana mancaliak ang ko ko. Acok ang cigok urang mandi mungkin. Dang. Ah, ndak jaliang. Kun lai pasti ko mah. Nah, ipak yakin. Lah paling talamo dukun. Mana ragu dulu yang, eh? Ragu. Tapi dia yang mailang. Tibo ke awak dah. Eh, tu memang kapandaian eh, tu dia deh. Iya. Tu kapandaian. Cubo, cubo lu. Cubo lu. Diang dak picayo masuak den dukun padek tu kan. Haha, kalian otak-otak den tadi kan, ang caliak. Ambun kabun, kabun, kabun. Sagalo nan masuak sakalian gabun. Ambun kabun, kabun, kabun. Ujuang talotak puntiang manugun. Hua! Ah, ang tau baun apo ko? Baun sapu, baun asok. Nen masuak ka ang kalua di ateh, nen datang kalua dari bawah. Hampuah! Eh, langsung sehat dukun tu, ah. Ah, tu sarek apo kini, Kun? Ah, eh, padahal lah sehat, Kun, ah. Iyo, bana lah sehat, lah sehat, pandai dak ado apo tu lah, Kun. Cini lu. Ah. Nan partamo sarek, batolua itiak, batolua ayam, bakarambia duo buah. Wah, talua itiak den cilok, talua itiak amak den. Lai sadang batalua itiak. Ah, itu sarek bokah. Kalau ka dokter maho. Nah, di siko. Pai ang cari sarek capek, lah sehat banene-nene juo ang. Barangkek! Eh, wak cari lah sarek lu, Kun. Ah, barangkek ang capek lah sehat ang, ndak jo sarek tibo di den. Iyo lah sehat, Pak Jam, ah. Iyo, padek dukun dapek lah. Langsung sehat, langsung olahraga dah. Satu, dua, satu, satu, dua, tiga. Ah, malang sehat sakali den lah. Tadi dikecek paling ku dukun siko ko mah. Ndak tak giti, Mang. Syarat dia murah. Tolua itiak, di tolua ayam tu. Tu kambia duo buah. Mang, murah, Mang. Eh, lokam pe kali dang. Dah sakik, eh? Eh, sehat lah. Sehat. Itu kepada. Ah, cubo dah lah. Aduh, lah, lah. Pasien selanjutnya, nomor 87. Tu nomor lah kalua. Oh, iyo, Mah. Kira ni, Mah. Kini nomor kalua. Canggih. Ah, cubo lah, Mah. Canggih lu dukun ni, dak pakai nomor antrian tu. 87. Ah, cari lah. Iko pasang nomor. Pakai surek tu, dang. Ah, surek, eh, dang. Den, surek, dang, ni. Tolua ayam jo tolua itiak, dek dukun. Dah mang paling cilok tolua itiak, mak den tu, dang. Lu kok cilok dah? Itu, ah, situ tu, dang. Tolua ayam, eh. Tolua itiak. Iyo, baduo. Tu paling cilok, dang, lah mang masuak dalam kandang ko. Ah, di. Nah, apalah. Eh, ado dah. Kambia lupo dak ni, pakai kambia ciek, dang. Tu baa caro dah, leh? Ah, mungkin dukun ni masak, ah, leh. Itu guno kambia deh, buek samo randang tolua, ah, leh. Iyo, Bang. Iyo, Bang, tu. Sini, eh. Buliah duduak ko, eh? Ah, duduak lah. Oh, lalok awak kini tu, ah. Nomor 87 dak? Iyo, 87. Ado kok tanyo aja, ah. Salam anak mudo. Ha. Mati dah pernah mudo dak? Iyo. Ah, itu tu masalah apo, Pak? Cewek-cewek, matilah. Den coliang ang kancang ka jando, karisma ang bantuak karisiak masiak. Ayo itu masalah tu, eh. Patau kono. Nampak den dukun padek di ang ko. Di kaniang ang se bisa den caliak, ang kancang ka jando. Suko nen jando-jando, a nen gadih nen kurang di ang. Ha. Ah, iyo dak salah kamari kiro. Lah topiak kiro tu duit, eh. Apo iko topiak duit tolong dak? Ayo. Ah, iyo itu tujuan kamari, kawan tujuan minta pamani ko, ha. Lah bisa. Lai pamani tu nan lo bia kancang ayang. Gulo, somuik datang deh. Dak ka anak gadih juo deh. Mulai dari somuik, jilatang, ulek mantibang datang deh. Itu den sapaliang sontiong pamani. Ni ang mintak pamani anak gadih, pamani jando. Bisa kaduo? Ah, kubek nan paliang babahayo, ah. Nah. Ah, wah. Iko rumpuik Fatima namo deh. Kok ujuang merah, tandan kuniang. Kuang makan tigo kali sahari. Lansuang nan jando suko kang, nan gadih lari kang ko. Jan lupo, pado wakotu magorik. Ah. Ko. Weh, asa mah dah aso pede aku cek apo aso, eh. Ah, pelang goda anak gadih urang. Ah, dah bitu doh. Ah. Baa caro? Nah, kalau di siko sariknyo ado. Apo? Ah, talua itiak. Tu? Karambia, talua ayam. Ang bukak dari ikua ayam tu langsuang. Apo dak? Rokok, rokok. Ah, rokok nggak sah. Ayo, awak ka inyo tu jumpuik sorek dulu, di. Eh, aduh, tingga ciek. Ah, tagang, tagang. Apo? Ah, nyo balakak sorek. Ah. Itu talua itiak tadi tingga urang, Mak. Oh, iyo dah. Iyo dah. Eh, raso itu nak sorek ambiak dah. Situ je nak ambiak, nak ka tahu di dukun. Ah, iyo dah, mana dah. Ha. Lai ndak ka berang nyo ko, ko. Eh, dak, santai lah, kan tarik dak ado, dang. Alah, Mang Soki. Eh, dak lah kan. Baa dukun tadi? Yo iko, kawan. Wah, aku OB sadonyo tu ah. Ah, yo wak bao duduak tu dak, situ siko tu lah. Yo, bawa duduak tu. Manyo mintak sorek, Mang. Soreknyo tolua itiak, dak tolua ayam. Satu karambia duo. Rokok sabatang tu, neh. Untuak buko, eh. Ah, molah tu cari ko untuak tu. Ah, molah. Molah. Cari kan ayam kan tu. Ah, situ tu dak. Aku terjatuh, aku dapat telur. Yoi. Ah, kami lah dapek sarek, dang. Lalu, dang, ah. Karambia lah lo dapek, dang. Di ma dapek kalian tadi tu? Ah, di situ kami, di kandang ayam tu. Sia punyo, Bang? Babali dek kami, dang. Iyo leh, babali deh. Iyo, serius. Ragu awak dek ang, wah. Indak, talua rancak super, dang, Bang. Niang sado, dang. Karambia kadang-kadang lo, dang. Ya. Kan, ah, kami asuik ka dukun, dang. Sari. Ayo kami asuikkan dulu. Iyo. Dah, dah, dah. Kanai kinci urang tu, dia kata. Bodoh, bodoh. Mbah Dukun. Yup. Ah, aku sore tadi, Mbah Dukun. Ah, duduak lah. Ah. Oh, iko soreknyo. Iko iyo, iyo, tapek janjiang. Eh, tapi den caliak-caliak bana taluang, talua maliang. Karambiang maliang. Baa tu dek tahu, Kun? Tapi den dukun sakali tahu. Iko talua amak wak, Kun. Ang cilok tadi. Iyo. Itiak tu amak, Kun. Ado nyo punyo induak, punyo apo. Jadi amak itiak tu, jadi amak itiak tu urang batalua, Kun. Tu ambiak. Tapi iko inti bacilok, kan? Iyo, baambiak, Kun. Bacilok namonyo tu. Lai mintak ka itiak tu, Kun. Di ma itiak bisa ngecek? Eh, iyo nyo urang bukun dio bacilok di, Kun. Ha, jan kecek-kecek kurang lah, Kun. Lah pai imbau kawan-kawan ang tadi. A nan baubek tadi, ado nan mintak pakasiah tadi. Kalian samo pangicuah kalian kasado. Nah, ko lah imbau sado, Kun. Oh, iko nyo kawan-kawan sadonyo. Tadi, Kun. Lah. Nan pai bubek tadi, Kun. Nan pai bubek tadi. Iyo. Nan sawan aia. Nan sakik kuruak, Kun. Oh. Panau, lah cukuik, Kun. Sepekok, sepekok. Ah, sepelong. Ah, lah lengkap kami siko situ, Kun. Nan panyakik. Nan sakalian bapanyakik tadi, Kun. Intinyo sabananyo baa ambo dikatokan dukun padek. Karano nan bubek urang bodoh. Sado. Tapi inti dari masalah itu bukan itu. Satiok sesuatu yang kan kito baubek, yakinlah kapado Allah, jan pernah yakin kapado dukun. Sungguah pun Allah lah yang manyehatkan sesuatu itu. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kalian dalam agamo-Ku, kato Allah. Jadi, kalau kito picayo kapado dukun, adiak-adiak ambo nan mudo, nan remaja, sagalo macamnyo, sia yang picayo kapado dukun, hukumnyo syirik, yaitu menyekutukan Allah, Allah sangaik murka. Picayo hanyolah kepada Allah, mohonlah pertolongan Allah, insya Allah, Allah akan turunkan hidayahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Woi, welcome to my channel, Tony Aja. Jangan lupa subscribe, guys, dan komentarnya yo, guys. Woi.